Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler! Rusiyede Devlet Dumasına saylavlar ep devam etmekte. Bugün sentâbrniñ on doquzı, bazar künü ve, elbette, saylavlarnıñ soñki üçünci künü. Biz ise şimdi Boğurça qasabasınıñ 42-nci mektebinde bulunamız. Hatırlatamız ki, tamam mında saylav bölügi yerleşmekte. Rey bermegenler insanlar endi yavaş-yavaş toplanıp, saylavlarda iştirak etmege aşıqalar. Şimdi ise yanımda Boğurça qasabasınıñ sakini Seydamet ağa Hayasedinov. Selâm aleyküm, Seydamet ağa. Aleyküm selâm. Keyfiñiz nasıl? Şükür Alla, güzel. Seydamet ağa, aytıñız, şu saylavlar siziñ içün nasıl emiyeti bar? Nu kak, koneçno bar. Men quvanam, güzel, eto, nasıl aytam size, yahşı mına keldik saylamağa. Demek, saylavlarğa kelmegen insanlarğa nasıl tevsiyeleriñiz olacaq? Eto, canım ağırtar. Potomu çto ubacımız kelemiz, olara da kerek kelme mında saylamağa, a to takoy ne bıvayet. Ne içün er bir insan şu saylavlarda iştirak etmek kerek? Nasıl aytayım size? Nu, eto, nasıl aytayım, kerek, znaçit kerek saylamağa. Çoq sağ oluñız, Sidemet ağa. Sağ oluñ. Añlağanımız kibi, sayğılı dostlar, vatandaşlarımız faal sürette saylavlarda iştirak etmekteler. Elbette, bölüklerde bütün protsess sanitar normalarına köre keçe, maskalar taqıla, elbette, antiseptikler qullanıla. Men ise hatırlatam, bugün saylavlarnıñ soñki künü, yani sentâbrniñ on doquzı ve elbette tezden endi neticelerni bilecekmiz. Demek, sayğılı dostlar, qoşulıñız, saylavlarda iştirak etiñiz, çünki memleketimizniñ kelecegi tamam bizim elimizde.